Kardom don marli atum, nanglitum aphan ison lam nangthanji pu dak neli non kedo ke Chinthong along hedi. Longi Loboi pen vangchot along view point lo tang jo. Arji dinglo kekim laso hem. La kene la airport lo korte amen abang ke lake Dorsing Senar pu. Alang ke dak Longi Loboi asor lo. Lasi korte atum mephone nangpo. Mephone-ji abang ta. School pen schoolmate. Schooling mate, schoolmate lo. La inut nalo schoolmate ni, an chot kardom, ke chini lo. Amat ke alang abang ke di. Longi Loboi abha pu aber sedu mati di an alang dak ke abang ke. View point nangkelang kali. Bang network ave, Chinthong along network avedet mati amatsi daksi. Asapso, network chatchet. Network chatchet. Stick isi hini long mati di. Amatsi dak ke bang bang hala abang ke lasi. Nelitum dak pu Chinthong pen dambom amat alang aphan thek kanglonglo amatsi nangchetong yo. Lasi dak helo yo view point lo, view point abang ta kebi adim chokchedet. Ha pu-an si bidang e, amat dak abang si. Hala dak an si binangji mati di. Chibin amat suk lo. Tame dak abang chibin kuk lo non ke yo. Puvoiphit same view point abang mesen lo kekim abang ke. Arji dinglo la ho. Yo, ketok atok thip. Anke lapu abang ke Rongjangphong, Murinto hayu kedam atovar lo. An lapu ke kechirui thulo ha. Amtereng. Oh. Lasi mo nanglitum ta dak vanglote hedi Longi Loboi pen dak kene alum nangkebat lote laso view point theklongji nanglitum ta mo nangarlu tha nanglitum ta. Anke ladak internet keber atum do-oji kaita. Oh, internet keber atum do-oji tang lake.